Nah, kita sudah mengisahkan tentang wafatnya Nabi Musa. Sesudah Nabi Musa wafat, maka tugas memimpin umat itu diteruskan oleh khadam Nabi Musa. Siapa khadam Nabi Musa? Ngarannya Nabi Yusya bin Nun. Nah, maka Nabi Yusya bin Nun inilah nang berhasil merebut Baitul Maqdis. Nah, jadi Baitul Maqdis itu kawa direbut itu di zaman Nabi Musa. Itu terakhir lah daerah utama nang disuruh Allah duduki, nang asalnya dikuasai oleh raja-raja nang zalim. Sesudah wafat Nabi Yusya, itu diteruskan oleh seorang nabi nang bangaran Hizqil. Hizqil. Jadi sebahagian lah nabi-nabi ini kada disebut di dalam Al-Quran. Tetapi sebenarnya dikisahakan, cuma ngarannya kada disambat. Jadi adalah ja nabi itu di dalam Quran, ada, tapi ngarannya kada disambat. Jadi dari mana kita tahu? Dari ulama-ulama tafsir. Jadi contoh tadi di situ ada kisah Nabi Khidir. Di situ ada di Quran itu kisah Nabi Yusya bin Nun, tetapi kada disebut, kada disebut ngarannya. Nabi Yusya itu cuma disebut "Idz qala Musa li fatahu", ketika berkata Nabi Musa kepada pembantunya. Nah, siapa pembantunya? Di dalam tafsir, oh, ngarannya Yusya bin Nun. Nah, kemudian kalau Hizqil, Nabi Hizqil itu adalah dikisahakan di dalam Al-Quran, ada kisahnya, tapi kada disambat ngarannya jua. Kisahnya nang mana itu? Nah, di dalam Al-Quran itu ada di, kalau kada salah, surah Al-Baqarah itu tuh lah. Nah ya, surah Al-Baqarah ayat 243. Ada dikisahkan di dalam Quran, ulun bacaakan ayatnya. Alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim. Tiadakah engkau melihat kepada orang-orang yang keluar min diyarihim, daripada rumah-rumah mereka, wa hum ulufun, dan mereka itu beribu-ribu, hazaral mauti, takutan mereka itu akan kematian. Faqala lahum, maka berkata bagi mereka itu Allahu, oleh Allah, mutu, matilah kalian. Summa ahyahum, kemudian menghidupkan Allah akan mereka. Innallaha ladzu fadlin 'alan nas, sesungguhnya Allah Maha memberi karunia atas manusia, walakinna aktsaran nasi la yasykurun, akan tetapi kebanyakan manusia tiada bersyukur. Nah, tadi sesudah Yusya bin Nun alaihissalam, itu Allah mengutus seorang nabi nang bangaran Hizqil. Nah, kisah Hizqil itu cuma ada di dalam satu ayat ini. Satu ayat, yaitu surah Al-Baqarah ayat 243, itu pun kada disebut secara langsung. Jadi kita kawa tahu kisah Nabi Hizqil itu di dalam tafsir. Di sini disebutkan ada satu kampung, ada satu negeri kana penyakit wabah, penyakit menular. Nah, sejenis virus corona. Banyak banar nang matian. Lalu karena sudah terlalu banyak nang mati, maka nang sehat-sehat itu segera mereka bersepakat untuk mengungsi sejauh-jauhnya. Nah, ini tadi nang dimaksud alam tara ilal ladzina kharaju min diyarihim. Tidakkah engkau melihat kepada orang-orang yang keluar dari rumah-rumah mereka? Wa hum ulufun, mereka itu beribu-ribu. Nang ngaran beribu-ribu ini berapa? Riwayatnya macam-macam. Mulai nang paling sedikit menyebutkan 4.000, nang paling banyak menyebutkan 70.000. Nah, jadi antara itulah kada tahu, pokoknya beribu-ribu tadi, pokoknya banyak banar kaya itu tadi. Ada mamadahakan 4.000, ada mamadahakan 8.000, ada mamadahakan 40.000, nang paling banyak tadi mamadahakan 70.000 urang kaluar dari kampung itu. Nah, lalu sampai ke satu tempat nang mereka anggap aman. Lalu mereka badiam di, minimal sementara lah kita badiam di sini dulu, kita mengasingkan diri. Sakalinya napa? Alasan mereka kaluar dari kampung tadi hazaral maut, karena mereka takutan mati. Faqala lahumullah, lalu Allah berkata kepada mereka, "Mutu, matilah kalian semua." Tiba-tiba aja barataan mati. Nang 70.000 tadi tu, atau mulai 4.000 sampai 70, taimbai mati barataan. Nah, maka adalah nang maurus mati taimbai, kadanya ada pang. Maka kalambantaian. Akhirnya kadada nang maurusnya, beberapa waktu kemudian burukan. Kemudian tinggal tulang belulang sesudah bertahun-tahun, bahkan sebahagian tulang belulangnya hancur. Nah, lalu tinggal bakasnya aja lagi. Nah, itu. Sampai beberapa tahun kemudian, kaya itu aja tuh lah. Pada satu hari, maka lewatlah di situ seorang nabi. Nah, inilah nang bangaran Nabi Hizkil tadi. Jadi Nabi Hizkil itu lalu di perkampungan itu tadi nang penuh dengan tulang-tulang berserakan. Nah, jadi sidin malihat, napa ini nih, urang mati beimbai berarti nang kaya ini nih, kadada nang maurusnya. Kan kaya inilah kakuasaan Allah. Jadi napa nang terbayang nah, imbah malihat nang kaya itu nah. Nang terbayang hari kiamat. Karena kena di hari kiamat lah terjadi mati beimbai. Kadada nang maurusinya. Amunnya mati balum kiamat, ada nang maurusi, ya kalo lah, nang hidup maurus nang sudah mati, manyambahyangakan, mamandi, manyambahyang, manguburakan. Jadi pian hakun mati pas kiamat kah, hakun mati sebelum kiamat kah? Nah, pertanyaan, lebih baik mati sebelum kiamat, ada nang maurus, ya kalo lah. Jangan aku indah matiku pandudian aja ja pas kiamat, jangan, baik mati badahulu. Siapa handak mati badahulu? Lalu tagaritik di dalam hati si nabi ini tadi, kaya apa kaina imbah hari kiamat itu kan hancur kaina, nah kaina dihidupakan kambali oleh Allah. Kaya apakah prosesnya Allah mahidupakan kambali? Nah, lalu ujar Allah, "Wahai Hizkil, ikam handak malihatkah cara aku mahidupakan kambali urang-urang nang sudah mati?" Ujar Nabi Hizkil, "Inggih, amunnya pian izinakan ulun handak malihat. An walaupun ulun parcaya aja sudah pian maha kuasa, tapi kan rami jua nih amunnya kawa malihat kaya apa kisahnya lah. Amun nang kaina kiamat kita kada kawa malihat karena kita tamasuk tulang belulang pang." Nah, jadi ini Allah handak malihatakan sebelum kiamat, Allah handak mencontohakan walaupun mungkin sadikit haja dahulu atau sabahagian, anggaplah tadi 70.000, amun nang kaina miliaran urangnya. Nah, nang ini nang sadikit ini dahulu nih kaya apa caranya. Nah, lalu diperintah oleh Allah. Nah, sekarang ujar Allah Ta'ala, ikam aja nang mangumandunya. Walaupun kaina nang di hari kiamat Allah Ta'ala saurangan. Sekarang coba ikam komando. Kaya apa? Nang pertama-tama ujar Allah, proses aku mahidupakan itu adalah kusuruh supaya tulang belulang itu bakumpul. Pamulaannya banar. Jadi pang, ya, kiau, wahai tulang-tulang, kalian disuruh oleh Allah untuk berkumpul kembali. Nah, jadi walau mungkin sudah berantakan tadi, inya kan asalnya mungkin baparakan aja, cuma karena sudah lawas ditiup angin, ada nang hancur, ada nang dimakan binatang, ada nang karena banyu hujan, macam-macam, tapisah-pisah, tapancai-pancai, takamana-mana kah. Walhasil tiba-tiba aja tulang itu datang dari mana-mana, basusun kembali membentuk apa ngarannya, kerangka langkap daripada manusia. Nah, lalu tiba-tiba aja jadi bagarak, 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 lalu tarsusun jakanya 70.000 ikung tadi, maka 70.000 kerangka lah, langkap sampurna seluruh tulang-tulangnya. Nah, dalam tempo cuma beberapa waktu nang sebentar haja langkap tasusun. Nah, lalu perintah nang kadua. Nah, napa perintah kadua? Wahai Tulang-tulang, kalian diperintah oleh Allah untuk kembali dilapisi dengan daging, darah, urat-urat, dan seluruh perlengkapan ditutup dengan kulit, nah, dan bulu awak, rambut, macam-macam. Maka tiba-tiba terjadilah proses tumbuhan dagingnya, tumbuhan urat-uratnya, macam-macam nang di dalam parutnya, lengkap terjadi proses dengan cepat. Cuma kawa diperhatiakan, kawa dilihat kaya ini kah jadinya manusia kah. Kaina di hari kiamat kaya itu. Kan sampai akhirnya bakulit lengkap. Kaya urang guringan barataan. Nah, jadi dua sudah prosesnya. Kemudian terakhir proses nang ketiga, wahai roh-roh nang memiliki tubuh ini, kembalilah kalian masuk ke dalam tubuh masing-masing. Tiba-tiba aja babuncilak barataan, bapuatan barataan. Dan hiduplah mereka barataan. Masing-masing mengucap syahadat. Urang beiman barataan. Itu sadikit kisah Nabi Hizkil. Cuman apa pelajarannya tadi? Bahwa Allah Ta'ala kuasa untuk menghidupakan. Kita percaya, kita barataan baiman. Tetapi Nabi Hizkil tadi diperlihatkan oleh Allah prosesnya sebelum terjadi kiamat. Bahkan orang-orang itu sempat hidup menjadi umat beliau, lalu dibimbing oleh beliau. Cuma di sini ada satu pelajaran. Nah, ini pelajaran yang penting gasan kita. Napa pelajarannya? Pelajarannya ini dimulai daripada kisah di zaman Sayyidina Umar ibnul Khattab jadi khalifah. Pada satu waktu ketika Sayyidina Umar jadi khalifah, beliau memimpin langsung. Jadi ini khalifah turun tangan, memimpin pasukan. Saling banyakan nih tantara. Dari Madinah itu sidin tulak menuju negeri Syam, menuju Syria. Jadi ke arah Syria, ke arah Yordania, ya ke arah nang sedang kita kisahakan ini nah, ke daerah utara lah. Nah, di situ Baitul Maqdis, ya kalu lah, di situ Palestina, di daerah situlah dituju tuh ada satu tempat nang dituju sidin. Di tengah perjalanan, sebelum sampai ke negeri tujuan, tiba-tiba aja didatangi oleh pasukan Islam nang lain. Nah, pasukan Islam nang sudah ada tadahulu di situ menyampuk di tengah jalan. Nah, lalu bamandakan ai, "Ada apa?" Ujar pasukan Islam, "Wahai Sayyidina Umar, kami ini membawa berita bahwa negeri nang pian handak datangi, negeri nang handak pian datangi sekarang sedang kana wabah penyakit. Di situ saling banyakan nang matian." Nah, jadi ini bagus kalu kisah ini nih, karena memang kebetulan wahini lagi berita, panas-panasnya berita ini di Cina lagi ada kejadian kaya itu. Nah, cuma nih kaya apa kisahnya ketika terjadi itu ada tuntunan daripada agama kita. Nah, ini nang penting tadi. Bahkan ini berkaitan lawan kisah Nabi Hizkil tadi dan berkaitan lawan kaya apa tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kesimpulannya, wahai Sayyidina Umar, menurut kami lebih baik pian tunda aja dulu, kada usah ke situ karena di situ lagi kana virus berbahaya. Nah, lalu Sayyidina Umar, sidin itu katuju, dan memang kaya itulah tuntunan di dalam agama, sebelum mengambil keputusan itu musyawarah dahulu. Jadi lalu dikumpulkanlah musyawarah pulang sahabat itu kada barataan. Jadi ini peraturan musyawarah jua supaya tahu tuh. Musyawarah tuh kada nang barataan urang dikumpulakan, tetapi tokoh-tokohnya haja, perwakilan-perwakilan haja. Makanya ada ngarannya perwakilan, permusyawaratan perwakilan. Kada nang barataan pang musyawarah. Sakabupaten musyawarah sabarataan, kacau kaya apa handak kan. Tokoh-tokohnya aja, perwakilan aja. Nah, biasanya makanya ada perwakilan itu di DPR, MPR, jaka wayah ini entah. An bahari tuh tokoh-tokohnya lah nang masih hidup kaya itu dikumpulakan, lalu ini kaya apa masalahnya, kaya apa menurut pendapat. Sakalinya imbahnya sudah rapat musyawarah, malah sakalinya pendapat terbagi dua. Sabahagian menyuruh bulikan haja sudah, kada usah kita masuk. Alasannya tadi jelas, karena di situ sedang terjadi musibah, bala apa tadi, virus. penyakit menular. Adapun sebahagian nang lain manyuruh tarus haja. Kada papa. Kenapa? Karena permasalahan penyakit, masalah mati dan sebagainya, itu sudah ditantuakan oleh Allah. Kita kada boleh takutan dengan penyakit. Contohnya, amunnya tulisannya kita mati, mati haja, biar kada di situ mati jua. Amunnya kita tulisannya salamat, biar kita masuk, kita salamat haja, bahkan kita kawa menulungi urang nang ada di situ. Nang kaya itu, kasimpulannya sama-sama kuat dalilnya nang dua golongan ini. Nah, lalu Sayyidina Umar, nah ini pulang nih lah, apabila musyawarah itu sekadar kita memberi masukan, sekadar memberi usulan. Keputusan, nah ini di dalam agama nih caranya, keputusan itu ditentukan oleh pemimpin. Bukan ditentukan oleh suara terbanyak. Ini balain lawan kita, itu demokrasi ngarannya nang suara terbanyak nih. Adapun di dalam agama, nang mana kena. Jadi ini cuma sekadar bahan pertimbangan bagi pemimpin. Pada saat itu Sayyidina Umar lah nang jadi pemimpin. Jadi sidin lah, ayo sidin tarima kasih sudah, ini masukannya kaya ini, ini masukan kaya ini, dan ini jadi bahan pertimbangan lawan aku. Nah, lalu sidin nang mempertimbangkan. Sesudah ditimbang-timbang oleh Sayyidina Umar, maka akhirnya sidin mamilih umpat urang nang mamadahakan lebih baik bulik haja. Itu keputusan Sayyidina Umar tah. Artinya nang aku nih hatiku sendiri lebih cocok lawan bubuhan nang ini nah. Nang lebih baik kita babulik haja, kada usah kita masuk ke situ. Ini pendapat aku aja pang. Cuma karena pamimpin itulah nang diumpati. Cuma rupanya masih ada lagi nang rasa berat kaya itu tah, rasa kecewa. Salah seorang sahabat ngaran sidin Abu Ubaidah Ibnul Jarrah. Ini sahabat utama jua ini. Salah satu daripada sahabat nang dijamin masuk surga jua nih di antara 10 sahabat nih, ngaran sidin Abu Ubaidah Amir, ngaran sidin Ibnul Jarrah. Sampai baucap Sayyidina Abu Ubaidah, dia baucap, ujar Sayyidina Abu Ubaidah, "Apakah afiraran minal qadar, ya Amiral Mukminin? Pian ini handak lari daripada takdir kah? Artinya pian maanggap handak menjauhi takdir kah? Jadi kada handak ka situ tah? Artinya sudah ditakdirakan tadi, kanapa maka kita takutan? Kita ini sudah ada takdirnya mati hidup nih. Kanapa maka tujuan kita tadi ka situ dibatalakan gara-gara ada bencana?" Napa jawaban Sayyidina Umar? "Nafirru minal qadar ilal qadar." Kita ini berlari daripada takdir kepada takdir. Wow, ini bahasa tingkat tinggi nih. Jadi artinya walau itu takdir, tapi kita bukahnya, nang kita bukahnya takdir jua. Jadi kada ada nang istilah lari daripada takdir tuh, kada ada. Nah, jadi walaupun mungkin ada rasa kada nyaman tadi tuh di situ, mungkin Sayyidina Umar ada rasa kurang nyaman, nang ini rasa kurang nyaman jua karena kada terima. Tiba-tiba, nah ini tiba-tibanya nih, tiba-tiba aja ada sahabat nang tadudi datang. Dan ujar nih masih lagi menetes banyu bakas baudu di awak sidin, di muha, di tangan, di kapala. Jadi sahabat ini tadi mungkin sidin kasakitan parut pahadangan urang rapat. Nah, lalu ka balakang, tuntung ka balakang tadi baudu. Tuntung baudu datang, sakali datang urang sudah tuntung rapat. Jadi apa jar sidin, kayapa ti kasimpulannya? Maaf nah aku talambat datang. Siapa nang tadudi datang? Sahabat Nabi jua nang bangaran Abdurrahman bin Auf. Ini sahabat hebat jua pulang, tamasuk satu daripada 10 nang dijamin masuk surga jua. Nah, jadi ini sahabat nang hebat-hebat aja nah. Lalu dikisahkan urang, artinya tadi rapatnya kaya ini, tabagi dua, cuma kasimpulannya Sayyidina Umar mamilih babulik haja. Walaupun ada di antara sahabat nang kaciwa banar, di antaranya Sayyidina Abu Ubaidah. Nah, ujar Sayyidina Abdurrahman bin Auf, kalau masalah ini, aku ada mendengar berita dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, hanyar gembira barataan. Kalau urusan nang kakaini kita kada parlu musyawarah. Musyawarah itu ketika kita kada dapat tunjuk, lalu kita musyawarah kaya apa kira-kira nang terbaik. Amunnya sudah ada tuntunan dari Rasulullah, kita kembali kepada Rasulullah. Ini bujur ujar barataan. Kaya apa ujar Nabi? Nah, sakalinya ini kebetulan dah, kadada nang mandangarnya waktu Nabi mangisahakan ini. Cuma satu di antara urang nang musyawarah tadi nang tahu patunjuk Nabi. Ujar Nabi, nah ini nang penting. Ujar Nabi, Allah bahari menurunkan siksa kepada kaum-kaum nang terdahulu itu dengan penyakit menular. Jadi penyakit menular nang terjadi di satu negeri kalau di zaman bahari itu adalah siksaan Allah bagi kaum nang memang berhak mendapat siksa. Nah, jadi itu sebenarnya hukuman Allah, bala. Maka ujar Nabi, nah ini nang penting nih tuntunannya napa? Apabila kamu berada, apabila kamu mendengar di satu negeri sedang terjadi wabah penyakit menular, sementara kamu masih di luar, maka jangan kamu masuk ke dalam negeri itu. Nah, ini petunjuknya. Jangan masuk ke situ. Tetapi apabila kamu berada di satu negeri nang sedang kana wabah penyakit menular, jangan kamu keluar dari negeri itu. Dan itu petunjuknya. Jadi apabila kita di luar, sekarang ini ada satu negeri ngarannya Wuhan. Wuhan ya kah? Wuhan jua lah. Kita mendengar di situ ada penyakit ngarannya virus corona. Kada usah kita bajalanan ka Wuhan. Kada boleh, dilarang oleh Nabi kita. Di situ lagi ada wabah, jangan ikam ka situ, ujar Nabi. Tetapi sekarang kita sedang berada di Wuhan. Lalu ternyata daerah ini kana, jangan kita keluar. Itu tuntunan Rasulullah. Kan supaya kita tahu. Nah, jadi lalu mungkin orang ada bertanya, napa yu maka kaya itu Nabi tah? Napa hikmahnya? Amun Nabi itu kada batasalah. Kan cuma di antara hikmahnya kaya ini. Amunnya kita berada di luar, jangan masuk ke situ karena tahu aja di situ bapanyakit, saurang masuk sama lawan ngarannya mencalakaakan diri kita sendiri. Ya kalo lah, kan kita wajib menjaga kesehatan, memelihara diri, wala tulqu bi aidikum ila tahlukah, jangan dibiarkan kamu tercebur ke dalam kebinasaan. Jelas sudah tak? Jadi jangan ke situ. Kecuali, amunnya handak kecuali jua, nah kecuali memang kita petugas kesehatan nang kada kawa kada, kita mesti maurusi di situ, anu, ya Allah, itu gin, pakai masker, pakai mungkin antibiotik, napa apakah ulun kada tahu jua tuh, harus minum ubat ini dahulu gasan supaya kita jangan kana. Itu amunnya marga darurat. Cuma amun secara umum tadi, apalagi kita nang kadada kepentingan apa-apa, sekadar handak wisata banar aja, handak melihat kaya apa gerang kota Wuhan dada tuh, atau handak berselfie-selfie banar ai. Kada boleh. Tetapi kemudian pertanyaannya, kanapa nah maka urang nang sudah ada di situ kada dibariakan oleh Nabi keluar? Urang nang ada di situ ada dua kemungkinan. Pertama, boleh jadi sudah terkena virus. Yalah. Itu kebanyakannya. Apabila inya keluar, malah inya akan membawa penyakitnya keluar. Urang nang di luar kena kana. Itu bahayanya. Jadi sudahlah, kita sudah talanjur tajangkit, ya paling-paling berusaha baubat, berdoa, baubat, mudahan kita waras. Seandainya memang kada kawa jua, itulah sudah nasib kita nang harus kita jalani, banyaki batobat, baistighfar aja lagi, ya kalo lah, inilah akhir daripada kehidupan kita. Satu. Tetapi ada kemungkinan kedua, kita ternyata selamat daripada virus itu. Nya kada berataan urang di situ kana. Jadi ada urang-urang nang memang misalnya aja inya diberi Allah Ta'ala kekuatan, ada antibodi kan, apakah ngarannya imunisasi kah, inya tahan kada kana. Nah, berarti urang ini diberi Allah kemampuan ketahanan daya tahan tubuh, kekebalan. Nah, urang nang kaya ini pun tatap jangan keluar karena memang diperluakan untuk menolongi nang kana penyakit. Kan bahkan mungkin seandainya inya kada kana, tetapi boleh jadi di awaknya, di pakaiannya ada virus itu, amunnya keluar tetap bisa membahayakan jua. Nah, itu bagusnya tuntunan Rasulullah. Nah, jadi amunnya kita paham kaya itu, kita kada bingung lagi. Amunnya kita di luar, jangan ka situ. Amunnya kita sudah berada di satu negeri nang ternyata takana, sudahlah, kita rarasaakan. Amunnya kita taumpat kana jua, ya pertama kita baubat. Nang kadua, kita banyaki istighfar, minta ampun, boleh jadi ini adalah mendekati akhir umur kita. Sudah, nang penting kita mati dalam keadaan husnul khatimah, tetap dalam beiman, dalam zikrullah, ya kalo lah, dalam tobat nasuha. Kemudian seandainya kita ternyata kita diberi Allah kekebalan terhadap penyakit itu, ya berusahalah kita mungkin menolongi orang lain. Cuma jangan kita keluar, karena bisa kita malah umpat menyebarkan virus itu keluar. Nah, ini tuntunan. Inilah, nah, di sinilah tadi kanapa maka urang nang puluhan ribu tadi, ketika negerinya kana wabah, mereka keluar handak menyelamatkan diri, ternyata malah dimatiakan oleh Allah. Karena mereka sudah tasalah dengan tuntunan Allah. Amunnya di negeri kita sudah kana, bararanai aja. Karena sabujurnya nang ngaran takdir, nang ngaran umur tadi sudah ditentuakan Allah, biar kita bukah tatap tulisannya mati, mati jua. Nah, kaya itu tadi tuh. Jadi di situ diambil pelajaran tadi, kanapa maka nang puluhan ribu tadi keluar dari negeri nang kana bala, sekalinya malah matinya beimbai. Nah, karena memang mereka salah, kada sesuai dengan tuntunan Allah. Tuntunan Allah, aturannya kada boleh keluar. Cuma ulun nih lah dedangaran, nih lah dedangaran aja di TV nih lah. Jadi sudah banyak ja nang keluar bubuhan Wuhan tadi nih, wallahualam nih bujur kadanya kada tahu nih lah. Banyak nang keluar. Tetapi ujar disuruh oleh pemerintahnya supaya babulik. Wallahualam nih bujur atau kada. Cuma ulun jadi bingung, kaya apa ini? Pertama keluar tadi salah, sudah tuh lah. Menurut tuntunan agama aturannya jangan keluar, ya Allah. Cuma ja inya banyak sudah nang talanjur keluar. Karena sekarang ini kan di apa ngarannya, diisolasi. Nang di dalam oleh pemerintah kada boleh lagi keluar. Cuma maksudnya sebelum ada isolasi sudah banyak nang sampat keluar. Kan bahkan ada nang menyebutkan sudah sekitar 5 juta lebih ja sampat keluar sudah dan tersebar di mana-mana. Kan cuma lalu pemerintah menyerukan nang sudah talanjur keluar supaya bebulik pulang, ujar, bujur kah kada kah? Itu ngalih am jadinya, kaya apa itu nang bujurnya tadi, karena tuntunannya tadi kan jangan keluar, habisnya mun sudah keluar kaya apa tuh belum ada lagi tuh kisahnya tuh. Nah, ini jadi pikiran pian aja, pikirakan kaya apa kira-kira nih. Nah, tapi biar papadaan Cina aja gitu ya, kalau lainnya tadi tuh kaya apa solusi andihnya tuh, wallahualam ulun kada mengerti. Nah, walaupun jua mungkin nang ada berkaitan lawan kita, sebahagian daripada orang Indonesia nang kebetulan berada di Wuhan kita, itu terutama abahnya, mamanya nang di Indonesia ni manangis-nangis minta dibulikakan. Ya kalo lah, ada kalo lah, tolong pemerintah bulikakan anak kami. Nah, sebenarnya ini tadi kan amun tuntunan Rasulullah kada kaya itu. Nah, kaya itu, kaya apa itu? Ulun kada tahu jua, cuma ulun sakadar handak menyampaiakan banar amun tuntunan agama kaya ini. Ya kalo lah, kaya itu banar aja tadi tuh. Nah, cuma mungkin kebijaksanaan pemerintah ini kan sudah dikirim nih gasan menjemput, ya kalo lah. Mungkin kayaknya banyak keluar diisolasi dahulu, dipariksa, mun kada bujur-bujur, apa ngarannya, bujur-bujur bersih, hanyar boleh dibulikakan, ya wallahualam. Walaupun berarti itu sudah kada pas lagi lawan nang tuntunan nang pertama, kaya itu. Tuntunan nang pertama kan biar aja dulu, kecuali kena sudah aman, sudah bersih, sudah anu sayanya, hanyar mun handak keluar, kaya itu. Cuma kaya itulah adanya tadi, ini sedikit pelajaran gasan kita. Kaya itu, walaupun ini kisahnya kita mengisahkan kisah Nabi Hizkil, kaya itu adalah, tetapi di sini ada pelajaran. Nah, nang kebetulan pelajaran ini berkaitan dengan keadaan nang sedang terjadi saat ini, gitu. Nah, jadi kesimpulannya apa nah? Kesimpulannya salah satunya bahwa di dalam agama kita itu lengkap aja sebenarnya petunjuk apa pun peristiwa nang terjadi. Nah, termasuk model nang kaya wayahini tadi, ini corona ngarannya, hanyar kada biasa mendengar, bahari corona itu ngaran motor. Corolla, Corona, ya kalo lah, asa mirip motor, parasa ulun sakalinya ngaran panyakit, wahini jadi kada baik. Jadi paraya pian mengarani anak Corona. Nah, sakalinya tuh ada aja petunjuk sudah dari Allah, petunjuk dari Rasulullah. Dan mudah-mudahan kita diselamatakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Ala hadzihil niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.